Yang penting tahu kita supaya sampai regulasi supaya kita takutnya penting kita regulator dipakai buat berlangsung dan sesuatu yang Boten mantun. Lucu. Iya. Yang mana? Ya semua. Ya sama itu. Jenisnya namanya Dede Mas? Iya. Juwina. Oh, karakternya Dede.
Yang kalau ini memang agak tebal. Oh kiri ya ya. Ada papa. Ya ada pasti lapor. Karena ada impor, jadi emang dari mana? Jadi beda aja, ikannya lebih panjang dari yang lain. Dan kalau misalnya baru nanti kalau dia udah bener-bener ya emang kadang-kadang kan kalau udah di sarung tangan dia tenang, emang dia kadang-kadang emang kalau
ini emang dia seperti bed jaga.